Labai, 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 labai. Labai, labai, labai as acostai, labai as acostai, poita est su chi eus a nai. Labai, labai, labai as acostai, labai as acostai, poita est su chi eus a nai. Soberanu po natura, po su mundu sempri arreu, e ogni bidda chi bideus ndi bogaus sa bisura. Traballandu a scrocci a scrocci, s'allirghia si fait campai, coberendisi su pani cun s'arrisu de sa genti. Respetaus e gataus, po su betzu e su pipiu, a chi ancora pagat ddi naraus poni menti. A chi ancora pagat ddi naraus poni menti. Labai, labai, labai as acostai, labai as acostai, poita est su chi eus a nai. Labai, labai, labai as acostai, labai as acostai, poita est su chi eus a nai. Saludi bona genti e beni agataus de parti mia e de parti de totu sa cumpangia. Oi seus arribbaus in custa pratza de Guasila po contai una storia antiga, una storia chi apartenit a sa terra nostra, a sa genti nostra, a is traditzionis nostras. Nannai mi contat sempri de ascurtai, imparai e torrai a contai is istorias nostras po podi cumprendi mellus cussa de is atrus. Duncas nosu seus innoi oi po si contai sa paristoria de unu pastori, unu pastori chi no connosciat ne scola, ne pinna e ne librus, ma connosciat meda sa scola de sa vida. Cussu pastori est Paddori. Ah! Fui scarescendumì. Immoi depu andai a atobiai Fieveddu, fillu miu, chi torrat a fai su sodrau de terra frima, de Pralemu. Ddoi tengiu u' tzicheddu 'e mrugu 'eu i apu motu crabitu, si est chi 'obeis intravenni mi fait a prexei meda. Moi deu andu a istatzioni, ca fillu miu arribat cun su trenu 'e su 'eddi. A si bì prus a tradu. Adiosu. Benedetta Sardegna, dove anche i treni sono lenti. Dieci minuti che aspetto invano. Ma che dico dieci? Forse son già venti. Ah, benedetta Sardegna, sarà più di mezz'ora che aspetto invano questo treno lumache ancora non si fa vedere. Eh, non vedo l'ora di rientrare a Torino. Eh, Turin sì che lì tutto funziona, a Torino sì che c'è divertimento. Non come questi luoghi, dove spesso si ha a che fare con gente rozza, superstiziosa, e che parla una lingua incomprensibile. Intanto sono passati almeno altri cinque minuti e ancora. Beh, ci adeguiamo, che dobbiamo fare? Eh, attenderemo. fai billetus. Là, c'apu una dimanda a su sannori. Cumpadessa su sannori ca ddi fatzu una porposta. A anca si faint i billetus ca depit benni fillu miu Piebeddu de fai su sodrau, là, de terra frima. Ddoi tengiu tzicheddu 'e mrugueu, u crabiteddu arrustu, si est o dintra benni, fustei puru podit benni, m'iat a fai prexei meda. Eh! No at cumprendiu. Ma innoi si faint i billetus. Ah, intendete dire i biglietti. Eh si! Buon uomo, a momenti non la capivo. Ah! Sì, sì. Guardi, niente di più facile. Qua, presso quello sportello. Ah, cussu, cussa specie de cassadòpisi? Eh, sì. Ah, Moi apu cumprendiu. Salute. Che nexi. Deu pentzà ca fut po cassai marrons. Bah, andaus ddoi. Ossu me! Cumandit! Aproxat u billettu ca depit benni Piebeddu de fai su sodrau! Apu motu crabittu e ddoi tengiu tzicheddu 'e mrugueu puru notesta! Aproxat, aproxat! Ah ah! Dexi centesimus! Cantu? Dexi centesimus? E chi po dogna pimpirida 'e paperi obrigas a donai dexi centesimus, a s'acabada 'e s'annu diventat milionistu. Da bada ca portat sa cicirra cramada, sona Tatoi sona. Su sannori narat ca tenit fami. Su fami 'e tziu Andriou ca si nci at papau sa moba 'e su bestiou. Capas no ddu cumprendit su sardu no. La banca milanese ha fallito e s'accorderà solo per il 5% ai possessori delle azioni. Ma povero me, sono rovinato! 50.000 lire! S'est arrabiau. Ma la banca milanese ha fallito! Ha fallito! Ma che disgrazia! Ma che disgrazia! Si, si, ddu cumprendu, si, si, ma castiai, non c'è su filli cristianu, già mai, già mai non ti agiudu. Io vedo la mia fine. Si, si. Una fine terribile! Eh, lu so. Disastrosa! Ma non fatzat aici ca mi dispraxit, ca nc'est a passai, depit una pariga passat totu. Si, si, è la fatalità. Si, la fatalità tutto travolge, sogni, speranze, progetti, tutto! Eh, si, si. Io vedo la mia fine. Forse sì, forse c'è una sola cosa che posso fare a questo punto. Eh, eh sì. Eh. Un colpo di pistola. Eh, certo. Eh, lu so. Sì, un colpo di pistola e boom. Boom. Tutti i miei tormenti svaniranno. Acabau, acabau. Si, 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 si. Depit essi propriu aici. Povera la mia Gilda. Sì, e povera la mia mamma. Sì, sì. Quanti dispiaceri vi ho dato, sì. Eh, quante lacrime verserete a causa mia. Gilda, Gilda. Ricordo il giorno in cui dimostrai l'amore che nutro per te. Eh, è dolce il ricordo di quel momento. Pensa mi tocca. Ma come posso tornare a casa e mostrare il mio fallimento? Ma come posso? Oh, basta, i miei giorni sono contati, sì, basta. Adesso non cade il martello. Sì, bisogna porre fine, non c'è niente da fare. Oh. Non si podet. Sì, e quest'arma risolverà tutti i miei problemi. No, si, cussa no chi No, ho deciso. No, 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 ho deciso. Non si, non si podet, no. Is carabinieri parraceddu, currei, signor! Non posso fare, non lo posso fare, un gesto del genere accorcerebbe i giorni di vita della mia povera vecchia madre. E che ne sarebbe di Gigi? Per l'amor mio, no, no. No, non lo posso proprio fare. Ecco, per intanto, ecco, manderò un telegramma e poi si vedrà. Sì, sì, un telegramma e poi si vedrà. Bocciu s'est. Chi no faddit su diciu sardu chi narat, Femmia rebugia becciu curriatzu e genti pratocada che custa non circat mai morti e genai perduus. Che nesci a s'annori cun conca totu. Buon uomo! Dai, torrau est, già mi dimogli sciaccu Siete voi, non vi avevo riconosciuto. Salve, buon uomo. No, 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 stesiatinci ca deu no apu fatu nudda, non mi circhis. Buon uomo, abbiate pazienza, io non comprendo bene la vostra lingua, sono un forestiero e... Apu nau, mancu sono brullu, ca arrabusau de un mullu siast. Ah, no, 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 ora comprendo, voi siete ancora turbato per il fatto di prima, no? No, non vi preoccupate, è stato semplicemente un qui pro quo. Ch'at fatu? Un equivoco, insomma, capisce? Cioè, la buona novella è questa, insomma, io ho scoperto che in realtà la banca che ha fallito è la Banca Popolare Milanese, di cui non mi importa un fico secco, comprende? Io sono tenutario di conto presso la vera banca milanese, sicché sono un uomo rinato. Eh, lo so. Pensi, è persino tornato l'appetito. Ah. Pensi un po'. Eh. Difatti vorrei chiedere una semplice informazione, ecco, rispetto a qualche luogo che ci sarà pure da queste parti dove si può desinare un poco, insomma, ecco, una qualche luogo, ecco, una trattoria, insomma. Ecco. Sì. Ah, eh, sì, Sì, sì. sì. Eh? Ah? No, no, sì, no, sì, no. Ah, no. No, eh, sì, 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 no, Eh. no. No si cumprendeus a pari, ddi nau uguale ma arrespundu sciputa. Si Eo decida. so arrellichiu ma s'abi in conca però. Ma che dite, siete pazzo? Cassau de un lacciu siast, chi va stoltura sentia mortu e a pustis interrau. Badate bene, io non conosco la vostra lingua, ma comprendo benissimo le intenzioni. Io sono un gentiluomo, se non vi comportate da tale anche voi, ve le insegno io le buone maniere. Avete capito? Ignorante! Con chi si si pisa fusei? Si ddi pongiu manu deu arguai! Zitto! Scarrafiau de su pisitu, s'annoreddu un prupa! Mettetevi! Tocca! Fia Pedru! Est arribendu fia Pedru! Fia Pedru! Ah, ma adesso tirau! Fia Pedru! Fia Pedru! Paese di gente pazza. E codardo per giunta! Roba da matti. Sardegna mia, torno in paese pregiato, dalla Sicilia ridente, ero facendo il sordato, mi sono allitterato. Sardegna mia, dal cuore finza alle intragne, l'amore mi corrisponde, che di pepe da furgente mi voglio imbrassato. Fia Pedru! Padre! Is intragnas ghettadindi a bratzos mius! Eh, ses su s'annore! Via, entro le vostre braccia mi intendo ricoccordare tutto il cuore! Parde, parde, parde! Billu, billu, e chi non comprende questo linguaggio? Dite, parde, come sta la madre? Sa mati? Eh. Sa mati è morta. Morta? No, padre, non a mesculiare la madre con la scrofola. No, ca non mestullu sa madre cun sa cofana. Che bellizzamento, padre, mi intendo tutto scommosso e parlare più non posso. Ditemi, la cara dolce speranza, la fulgente stella, come se la passa Pepedda. E gei si dda passat beni, est de parti a parti sa 'idda che una craba sene meri, là. Si capisce padre, si intende, la ragazza mancai non tengia studi, gei tiene intelligenza. E l'intelligenzia ha bisogno di aria, luce e calore, i tre fattori dell'umano consorzio, eh? Antoni, Antoni, e chi dd'at a cumprendi su linguatzu 'e Fieveddu? Padre, io sono comente Garibardo, l'Irode du mondo! Diaderus! Adempiuto il sacrosanto dovere della patria, torno solitario ed errante nella mia casa di Gua Maggiore, come Robinson Crusoe. Poi da Garibaldi del Grisetto comente chi oggi fa pazza, Antoni, Antoni, che non ti cumprendo. Padre, io, modesto sono, modesto fui e modesto sarò, Eh, lo so. come un fiore che vivesse, vive e viverà, chene de bevanda e chene de vivanda. Eh? E custu? E cioè nai, boh! Mi parit ca no est mancu a Fieveddu custu, cantu prus ddu castiu, prus mi parit cambiau, ma in bellesa, parit unu gravellu in beranu, parit. La bellezza non fa casa, disse un grande allitterato. Ah, In eh. capa parte non lo capì, perché ha bisogno di fare pratica col sillabario comprimento, come avete fatto io. Eh? Padre, Marš, maršor, maršes! Ah, Marco, Luca, Matteo, Teresa, Vasilisa, Santa Cresia. Là, là. Fieveddu, Fieveddu, sunt tres annos chi est partiu, est partiu a fai su sordau e no est ancora torrau. Fieveddu est fillu miu e deo no dd'apo prus biu. Depet essi acanta 'e lompi Fieveddu e deo no apo ancora comporau su tzucuru e su cafè. Poi andat che tzia Rosa dd'apo a comporai su tzucuru. Antioga! Antioga! E innoi sesi! Oh mamma cara che devo di corrispondere nel volo, dove vi siete ringannata? Vai che est andada a s'atobiai o si dda scampano! Ma la madre non esce a imbrassare il figlio venuto da prelievo. E lu su, ma... Ma castiai, Gesù Cristu miu bellu! Padre, non posso stare senza la fisionomia dell'oggetto prelibato. Mi stravolto anche la madre. Aspettatemi qui, eh. Momentosi, fillu miu, conca prena 'e tallentu! Immoi ant a benni a pari cun s'arratori, che a cussu mancai ddi scipiat issu de predica e sermonis, e chi ddu cumprendit su linguatzu arrafiebi. Balla, s'andat a serbì su rei a calincuna cosa de srebia. Eh, beh, est a nai ca at fatu sa tressa alimentari tres annus e mesu cun su predi de Sèliga. Dus annus e mesu cun su predi nostu e tres mesis e mesu cun gopai potacàriu. Su fillu 'e 'omai Filippi ita scit, non scit nudda, sempri peis a sa forredda. Po fai cosa? Cioè cosa? Eh! Fieveddu! Oh Fieveddu, allora non ci ddu biu Fieveddu no est arribau, a no? Ellus po tui no est arribau. Oi oi. Est andadu a atobiai su ribiu e infatu bia faditas. E ita portat sa mei mouse? Seu andada a comporai su zucuru e su cafè po serviri a Fieveddu, alla, aici no at essi brillianti fillu miu. Atru che zucuru e cafè ddi iast ai comporau. Ah no? Ita chi ddu intendes arrelatendu. Fueddat dònnia linguàgiu, là, cumenti chi siat nendu su babbu nou. Alla, fillu miu, allora totu s'at essi stumponau, nara. Ingrassau s'est. Ma trempeddudu est. E gei trempeddudu? Bistiu est. E su spollincu ddi est a ponni, gei ses cotziedda. 'Olia nai, scupetta, bonetta a duas puntas, zimitarra appena chi dd'apu, gei mi dd'apu a fai una imprassaduredda. Ma deu ti ddu incraru. Abarra. E ti 'ois? Immoi ca ses a cuattur'ogus, ita afettu e ti consillu. T'apu giai cumprendiu, deu mi ddo incraru. Abarrada siast! Apu nau immoi ca seus a cuattur'ogus, innanti chi torrit Fiebeddu, ita afettu e ti consillu. E poni a menti su pentimento cosa mia. No promittu, cumentzendi di oi chi tui abitis in domu ommai Catalia Pibiruda, trunca is relatzionis. Torrendi a cumentzai sesi? Gei ti biede cosas a conca, e poita? Trunca e cittu! Ma poita, omini santu, poita? Trunca, trunca, trunca de innoi trunca tui! Scupetau siast! Ma ndi poni maus asuba ti nd'at a campai Deus. Isciolli is chistionis e abudandi s'archeddu. Ascurtada siast. Tui ddu scisi ca Fiebeddu, innanti ddu bracai su rei, fadiat giogus cun sa filla ommai Catalina Pibiruda, Pepedda. Eh, eh, si est pigau sa novidadi. I peis e siendas lassada chi ddas tenis, ascurtada siast. Ommai Catalia m'iat acinnau, e deu no bollu a mi tirai is origas a meda a meda ca cussas chistionis gei ddas cumprendu, m'iat acinnau chi iat essi bellu chi Pepedda cun Fiebeddu acabessint sa coja in su mesi 'e abrili, su mandiadori e su acividiesta, ma de cussu cuaddu ddu capeu! Arrebugiu gai totu! Ma ita seus de brichidda seus, custu fait che mascioccu. Ih, iat essi lastima Pepedda sciaradedda, casi ca no est sentiosa e fracongia puru, ita candu est andendu e ddi faint is peixeddus bitti bitti, ca dda stratoxat is ancas. Bella meda. Castia, podit essi bona po si dd'apogiai adaxu, ma a bellu a bellu, là, ma oi mere domu. Tui machimini portas a ciobeddus, tui ses pretocau, Pepedda est bona po dogna cosa e tui ses pretocau, ti ddu torru a nai. Pretocau, ma narami pagu pagu, ma tui 'ois ponni a fillu tuu u Salomoni arresuscitau, u piciocu prenu 'e talentu, at fatu su tratau Cun d'una matzamurredda totu 'enti chi non tenit mancu gustu. Gei nau chi est berus su chi ti nci at cracau in conca, ma cussu non t'at a arrennesci, at essi fueddu di Antioga Brucei. Na ca t'as a tocai su sentidu tui po Pepedda. Tui ses femmina no ti potzu mancu nai coiadidda tui, potandedda Dda sposeu. Giai ca fueddant a motus, ita malessi pius e tupadidda sa 'ucca. E deu immoi seu becixeddu e mesu dentau, i 'ollu cosa modda a tzacarrai. Ita cara tzacarrai, beciu mi sabi. Ehi, ca gei tzacarru ancora. Gei ddu scis tui ca tzacarru ancora, ca ti pigat sempri da bona conca candu ti nci apuntu is pirichitus. E chi ti fatzant scritus, sbregungiu, e citudidda toca. A su mancu Deus miu, a no pentzai a su disprexeri de cudda familia. Eh, u dimoniu disprexeri, disprexeri ca t'arrui de campanili si scioddat a terra. Bai e circadi su cabu de s'agrumentu, deu mi ddu incrara chi Abarrada no ti gemasta! It'est su chi 'ois ancora? Setzi. Tengiu cosa 'e fai, it'est su chi 'ois? Setzi. Su scannu acanta. Toca, movidindi ca tengiu cosa 'e fai. Su scannu acostandedda acanta. E no abarrist concorronada aici, steddianda sas cambas. T'apu nau a ti ndi movi ca tengiu cosa 'e fai. Eh, giustizia. Basami a forte a forte. Oh! Mi basas o no mi basas? Oh, ca ses fridu che sa nì! Moi gei ti torru a basai. Toca, movidindi. Ah, lasseus andai. Gei mi seu coiau a bella pobidda, ditzu ditzu mi nd'at fatu u' fillu. Ah, torreus a sa chistioni. Duncas tui gei ddu scisi ca Pepedda est acodrada in domu 'e su potacario, no berus? Ei. Eia nau. Ei, e in domu 'e su potacariu, po arrispetu a Fiebeddu, ddi passant sa letzioni dogna dì e dda imparant a ligi e scriri sciadadedda. Eh, ddi passant sa letzioni dogna dì e dda imparant a ligi e a scriri, impari cun su fillu 'e su sindigu, no beru? Deu pentzu a su mau! Santu Srebastiau miu, gei ndi pentzu! cumprendentza de cosas. A gopai nostu! No po nai nudda, su mundu est mau, mabaddori e bribanti e mraxani 'eciu. A gopai ca at batiau a fillu tuu. E de prupe de ossus cumenti nosatrus etotu, là. Ma de su restu, candu su mreculi de cinixu, su satzerdotu si ponit su cinixu me in fronti, ita pronùntziat? Pronùntziat custus sacrus fueddus, Mementomono, qui pruvis esti et pruvit rebutu. Ita coi nai? Oi nai, Omini, unu momentu, arregodadì ca de pruiu ses e pruiu as a torrai. E innoi dd'as a tricuai custu? Si bit ca no cannoscis su latinu, dd'as a tricuai custu, ca su gopai nostu mancai de batisimu est capassi, cun cancu antu de 'idda no mi spricu meda meda, Sartiai su cabitzoni e andai a furai in terra allena. Ma bidda tupa sa 'ucca, framasoi, tui ses cundennau, biegoni, deu m'incrara che fieveddu, arrangiadì. Bai ca s'at a torrai a palla. Nostra Sennora mia, sta suonende lampu, ehi su deluviu, Sant'Ravera e Santu Iacu, 'osu ca portais is crais de lampu, 'Osu ca portais is crais de xeu, no tocheis a fill'allenu ne in domu e ne in su satu, Sant'Ravera e Santu Iacu, gei seis a stridaciadura, cessu, cessu, mancu mali a cudda s'est postu s'achiteddu in conca, cessu, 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 cudda lughi. Ah, Peppedda, Peppedda, è questo il mio cuore colpito, proprio colpito e quanto colpito, di questo amore disventurato, diseredato e disfortunato. Ha ragione il proverbio che dice uomo chi va, donna chi resta, ma l'asta alla testa come andrà? Arrivo qua, tutto pregiato, contento di poter arrecontracambiare e di essere arrecontracambiato e di affetto e di stima, invece non cangio. E tutto perché? Perché sulla sua di moralità tutto il paese la mette sotto i piedi. Amore, amore, sei come un fiore che perdi l'odoro. Ah? Quasi quasi, però, scrivo un appunto di biglietto al mio amico Eusebio di Cagliari, la quale mi potrà informare e calmare il mio nervo colpito. eh sì, ha bisogno di prendere il toro per le corna a volte. Caro, caro Cambaratta, caro Cambaratta, tanti saluti di mia famiglia, virgola, e così spero di te e della tua famiglia, virgola, in perfetta salute. Punto. Di più mi porto a conoscenza per pregarti di un piacere, virgola, che sono questo due punti. La disnamorata Peppedda, virgola, non sono qua, virgola, verce, si c'è trasportata a Cagliari, di cui ti prego snidare la mia rondinella pellegrina, virgola, che non so chi faccia bene o male. Di più ti mando i connotati. Due punti. Naso discreto, morosina di faccia, ciglia nere, occhi fissi ma neri, capelli belli con la scringera di mezzo, un fiocco grande posizionato di testa e che ne frangia bella presenza, bella presenza, che se la vedi ti piace pure. Guarda che ti riesce di notiziarti in qualche maniera, virgola, con la quale anche a nome mio ti ringrazio, mediante compenso del disturbo, punto. Di stinto salutio, virgola, Raffaele, tuo amico di Gua Maggiore, punto. 13 febbraio 1909, punto. Vieni! Ah, mamma cara cara! Figlio, Gesù, a dire, Duas funt sa zimitarra e sa scupetta. Da beni, da beni, fillu miu chi ses. Moi mammai ti preparat unu caffè bonu bonu, là ca depit benni padrinu cun su potacariu, intendiu dd'as? Allora mamma cara cara, impostatemi questa littera. Ita nau? Impostatemi questa littera. E deu su tratau dd'apu, ddu cumprendu, no, Ti ses cotzinedda, ma ita t'at nau? Ita at nau? A ci imbucai custa sa cascita 'e is litteras! Ampri chi si. E chi li scuati. Ma sempre certando siete voi due, ah? Ehi, ma cando est issa, strollichi? A sproposito, parde, ma mi hanno ritornato a fare dei balli a Qua Maggiore. Ah, castia, po mancai sa missa su domigu, ma dònnia domigu funt cumenti is crabas chi nd'ant postu pibireddu in sa conca. E di teatri li conziminano qua, ah, balla, come a Palermo neanche la spuma, beh, mi arricordo del teatro Massimo grano come tutte le argiole di Qua Maggiore, Cosa bella di così parde, eh? Sas robas de Gomaiori ddu at lori bonu. Lori no, i lori arrivano a fondo di coscia. Io dico gli spazi teatrali. Ita cosa? Gli spazi teatrali. Mi arricordo chi davano Mefistofolo, La Traviata, La forca dell'intestino. Oia, mamma mia, totu fueddu malus! No, un'altra opera che si chiamava Il Trovatoro e faceva così. Carpestre mio cavafilo, i sarva il trovatoro, a toro, a toro. Una filastrocca che cantavano le signorine con le gunnelle cruze cruze. Erano tutte piene di brafalli in mezzo alle cosce. E con le mani pigliate. Facevano una specie di, di girotondo, parte. Eccolo, te lo faccio vedere. Ecco. La medama Giulia, quando si ne vaglia, alza gli occhi al cielo, farne un satiro. Oi, farne un altro. Oh, vabbè. Fa la riverenza, fa la paratenzia, tutti giù, tutti su, dai un bacio a chi vuoi tu. Ah, la bene, figlio mio, eh? Sa voce bella di Ma questo non si tornava, sa pitti pitti o a suo toccare. Sa ucca che uso vai, vota tu, no? Ancora certando siete, eh? Fissa da là. Ma no, no, come sta andando? E tu appropriata a Madau. Io sono da mangiare più, Ah, sa mamma che peda da zitto. E no, su dringi di cazzo, si questo paese, che non gioca a casa vai e prendi di stucco, si casa un carica. Si vodi? E chi tu è? Ah, compari! Vengia, vengia, buongiorno. Senza sì, anda a servire e chiede subito, subito. A fare si comodo, che ci dormo luego. Buongiorno, signor Pataccario. Oh, caro, carissimo figlioccio, che piacere rivederti. Eh, ma ti trovo dimagrito, eh. Le femmine siciliane, eh. A proposito, che nuove mi porti dalla Sicilia, eh? Sedete, sedete. Le notizie le avrà sicuramente prese dalla Gazzetta. Disastri su disastri. Massina sparese, arrasata la suola. Eh sì, sì, sono richiami che ci manda il Signore per ricordarci che Egli è padrone di tutti noi. Avete proprio ragione, signor Potecario. Chi c'era come c'ero io, niente hai visto e sentito di tutti i calori. A razza di filastrocca, di morte assuta, di quelle macerie. Mi ricordo di una disventura disgraziata toccata ad una donna che ci aveva due frugolini così. Le era rimasta incasciata la gamba in un pezzo di muro e una spezia di mobilio, un parastagiola. Che scena straziosa! E gli uomini e le donne correvano tutti spollinchi! Ce li ho fissi nella fisionomia! Eh, già, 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 povera gente, povera gente, sono richiami del Signore per punirci dei nostri peccati e per ricordarci che Egli è il padrone di tutti noi. Ah, avete proprio ragione, Pardino. Se fossi io il Dio, farebbe anche peggio. Eh, lei mi dovrà scusare se salto così di pallo in frasco, ma di quella ragazza sua serva Pepedda, che cosa ne è fatta? È partita. Sì, è partita a Cagliari con la madre, con Maria Caterina. Ma con la madre o puramente... Ma sì, ma sì, proprio con la madre, è partita per fare delle compere, ecco, sì, per comprare il necessario per le nozze. Anzi, anzi, giusto ora che mi ci fai pensare, quando hai deciso di sposare? Sposare, sposare, altro che sposare, qui c'è roba già ramificante! Eh, eh no, caro figlioccio! Riposo, riposo! Ma come? Tu non puoi farmi questo, eh? E tu non puoi distruggere ora il tuo e il suo sogno, eh? Proprio ora che era tutto pronto, tutto organizzato. Non aspettavamo che te, ora che ci sei. Eh, ci sono e non ci sono affatto. Anzi, non ci sono proprio in questa questione. Eh, sì, ma avrebbe voluto. Sarebbe rimasta cravata qui a fare il suo dovere. Verce se n'è andata. Chi si vide sa vuole. Ah, che intendi dire? Quello che sa lei. Io? Sì. Io? Sì. Io so e posso testimoniare con assoluta certezza che Peppedda è persona degna della tua massima stima e meriterebbe ben altro trattamento da parte tua, Raffaele. Ti prego, torna in te stesso, torna in te stesso. Ma sì, sì, ora capisco, sono le preoccupazioni dei beni materiali, le preoccupazioni economiche che ti preoccupano. Ebbene, se per questo non ti devi preoccupare, ci sono qua io. Padrino penserà a tutto. E così, la settimana entrante, potrete finalmente coronare il vostro sogno d'amore e unirvi finalmente, carnalmente, indissolubilmente in matrimonio. Eh, che ne dici? Sei contento? Sì. Del resto però io faccio i miei passi pensandoci sopra, sa? C'ho ancora una specie di berrina. Però volevo dire... Cosa? Volevo dire che lei si preoccupa troppo e io pensavo che fosse quella che non era. No, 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 no. Non ti preoccupare, Fiebeddu, stai tranquillo. Anzi, ecco, se vuoi non parlare con nessuno dell'aiuto materiale che ti darò, nemmeno con i tuoi, eh? Padrino penserà a tutto, d'accordo? Va bene. Arrivederci, Arrivederci. Fiebeddu, arrivederci. Il cappello, il Oh, cappello. il cappello. Grazie, Fiebeddu. Arrivederci. Arrivederci. E se non è vero quello che mi hanno raccontato? Tanto già non ce ne sono di bocca e tagliatrice a Guamaggiore. Eh, però anche i pezzi grossi non sono farina di fare ostie. Eh, basta, sono tormentato. Nara Viedu, e con suo taccario itta tutto e si spapparotta. Eh, si parlava di quella. Deve peda, Eh, no? Deve peda, eh. E Zaras si cogliazzo. Sì, sposare, sposare, tutti a sposare. Ah, perché sposare? Se mi potessi fichire dentro la testa di quella là per vedere quello che c'ha. E se quella mi ha tradito, come rimango io? Come un cravo. Eh? No, figlio No. mio, no, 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 non pensi a queste cose, sa? Ti fida di mamma. Eh, certo che mi fido. Ascolta, Peppedda, e si te non mi sono attaccare. È proprio per questo che c'è la berrina. Nella potecaria ci vive quel perdullario che entra di religione ed è su filo e su sindico. Eh? Oh, sciavavetta, e si siete regota che è meglio creatura, i savadiera di Grecia d'uomo, di uomo a Grecia, e non ha fatto via per il lì o per il là, pure. Ti dà un auto, se ma tu che de coia di e lassa, gli saggenti, si scorre saucca, colpi da che te montinassi. Ascoltate mamma cara, se faccio questo passo è proprio perché non me ne posso screpare. Oh, E poi, se non pongo a mente a mia mamma, a chi pongo a mente? Eh? Ah, la tabella, questa picciocca che si è fatta, chi già bisi, figlio mio. Sei ingrassata. No. Porta quella strempa bianca, si arrubia, commenta la rosa giricò. Al, mi pare di si pia con sta pari. E sta pari du scandelobro, sulla. E allora cacciamo la malinconia che la gente se la piglia a Napoli. Che musica! bravo, figlio mio. La donna è mobile, qual spulma Alberto, murta d'argento, è di mestier, è di mestier, è di mestier. Ah, bella sta canzone. Oppa! Oppa! Allora vai che c'è su steri! Eh, sta riprendendo sa voce. Questa è la gamma. Ah, cosa vuoi tu, eh? Ah, questa arriva tutta fra viso. Ah no. Passa via. Ricevo e rispondo. Ecco le informazioni da me assunte. E chi è custa assunta? E ci si diva cubare. Una ragazza diciottenne, chiamata Pepedda da Cua Maggiore, trovasi qui in casa di una signora cagliaritana conosciutissima nella città. La tua compesana convive e fa la signora con un giovanotto tutto azzimato e che ho saputo essere il figlio del vostro sindaco. Eh, fillu miu! Vieni, oh, che ti chiama tutta. Vai, bittacca, bittacca. Bittacca che si muore giù più. Vai, botacca. Vieni, vieni, non è la gita, vai. A tutte sparastate, non mi usca E te, figlio, non è la gita, vai, i testi. Che sarà desolazione! E testa di desolazione. Pepedda, che cosa m'ha fatto? E, e t'ha fatto? E che si trova in pari con una femmina e con un maschio? No, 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 no. Né s'acqua, né... Che io ando bene. Né s'acqua. No, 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 tornaci s'acqua, torna, che non ci sono né di acqua né di datori, tornaci s'acqua. Poi, Ha detto da posto non si amava. E poi, narami tu. Fatto che accorre di questo mondo. Su un mondo ad andare spivia, spivia per questo sciatto, su. Peppedda. Eh, Cosa che vai pitti pitti? eh. Allogata. Pedri. Da pregunta Che capi s'arruggia di Eh, capi? che Vai, di che ti vai peso. Che fai? Che fai? Che succede? Che fai? Avo serrau si tu no, bessa amici. Ma che fai? Lì che fai, lì che fai. Su che fai del rispetto come te che si sia cristiano. Magari vai ma in se li voglio su vai in brenti e tu streco come te garrabus. A sa mia vedo che vita fa papà sa goia. Eh, canto canto mi seu. Tu zitto, da su chi deve non deve da pida renesci, poi te che fu sentenziao. Vai via vedo. Eu andai de laccara in laccara, de monte in monte, de strada in piazza, bidda e badda, finza saccando nei sacattai, sa micciocca rubella del suo circondario. Quando Deus è gattata, di da Deus ai noi, e fadeu festa con tutta sa vita, tre disi e tre notti. Integlias, poita, poita Gesù Cristo, innante morri, e ha pronunciau questo sarcos fuedos. Crescetti burru e ti mortificamini. La vai, la vai, la vai ad accostai, la vai ad accostai, poi senti su l'annai. La vai, la vai, la vai ad accostai, la vai ad accostai, poi tendi su l'annai. Gente bella, gente allutta, che la storia avete udita, con le mani la battendo, diteci se vi è piaciuta. La vai, la vai, la vai ad accostai, La vai ad accostai, poi tendi su l'annai. Storia chi mi cosa ricordai, chi mancai di sto studiau, e pipponi, metta Ma mamma. chi tu di tu che non c'è nuda? Eh. Lo lasci perdere, signor Antioga, è un ignorante! Eh no! E no è questo strozzo, ma che si hai di litterauso, no è su bueggio che callenta la su coro e sapere. Su sentito, si è sincero, poi su voi, bonamente. Moi andavo in altro luogo e mancai a strocci strocci E mancai non so più lendi di narausa gusta gente. La vai, la vai, la vai ad accostai, la vai ad accostai, poi tendi su l'annai. La vai, la vai, la vai ad accostai, la vai ad accostai, poi tendi su l'annai. Thank you. Labai, labai, labai as acostai, labai as acostai, poita in su gheus a nai. Labai, labai, labai as acostai, labai as acostai, poita